Tu bantukin nan hmai ah dirnak caan ṭha Pathian nih a ka pek ṭhan i Pathian bia chimnak caan ṭha ka hmuh ṭhan caah khan Pathian min ka thangṭhat. Kai lawm. Cun kan sia te kan pastor te zong nih caan an vun ka hoih ṭhan caah khan kai lawm tuk ti kha hmasabik ah vun chim ta ka duh. Nai hrawng hi cu siabawi he hin kan kai luan pan tuk e nan kan sim pah men ko la. Tu le tu he kan i chang ko. Zeiti ṭha Pathian nih caan a kan on e si ko lai e ti kha vun chim ta ka duh e. E tuni ah vun chim ka duhmi cu tu tu thla chung i kan tlangtar cu Christmas thawngṭha ti kha si e. Zei ruang ah dah thawngṭha si? Jesuh Khrih kan lawmh tikah, Christmas he kan lawmh tikah Jesuh Khrih zei ca dah, zei ruang ah dah a rat, zeidah a kan tuahpiak timi kha tawite thazaang vun la ding ka vun timhmi kha si. Tawi khawh chungin vun chim khawh kaa zuam lai e ti kha vun chim ta ka duh. E Bible ca zong kha ka duhmi kip kha ka vun rel te lai e mah tu kha vun ka ngaihpiak te ko lu ti kha vun chim ta ka duh e. E tulio he kan theih bantukin khua a vung sik pah ma cucun kan inn cio ah Christmas tree zong kan vun tun cio, kan biakinn zong, kan state zong kha ai vun dang ngai. E caan tampi ahcun zumtu lawng si loin, sorry, zum lo tu zong nih Christmas hi an lawmh. E cu bantukin kannih zong kan vun lawmh ve tikah hin, Christmas thla kan phak tikah hin philh lo ding le ruah ṭhan peng ding a simi cu zei ruang ah dah Christmas hi kan lawmh ti kha kan philh lo ding kha biapi ngaingai zumtu dirhmun zong in. Cu lawng cu si loin zei ruang ah dah kan i lawmh ti lawng si loin aho dah kan lawmh ding si ti zong kha kan philh lo ding kha ka vun duh i zeitindah kan hman ding a si ti zong kha fak deuh zong in khua kan vun ruah lengmang ding kha ka vun duhnak kha si i e caan tampi ahcun kan nih hi Laitlang rami kan si caah khuasik caan hna hin kan kan Christmas thawngṭha le kan khua caan sining kha kan cawh tuk tikah khin Christmas thawngṭha taktak he kan thei kho tawn lo tiah ka ruah. E Laitlang in hla tampi an kan ṭial piak, hlathar tampi an kan chuah piak na tein khan an hla khan Christmas thawngṭha ngai kha um lem lo in khan phaizawng par kong hei ti bantuk, khuasik caan a luan cia caan i chung an rak tlinnak le an tlin lonak kong zun ngeihnak bantuk lawng te kha tu tu lio ah hin Laimi lakah hin um khomi kha si. Ema tikah khan tuni ah hin vun i remind ṭhan le in theihter ṭhan hna ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun zei ruang dah Christmas hi kan lawmh awk a si, Khrih hi a chuah tikah hin zei ti ruah dah, zei tuah ruah dah a chuah i kan caah zeidah ṭhathnemnak kan chuahpi ti kha vun langhter ka duh i e ka vun chim dingmi tlang ka vun kawm dingmi zeidah si ti cun Jesuh Khrih hi a rak chuah hnawhchan, Christmas um hnawhchan cu Pathian bia kan zulh khawh lomi zulh piak dingah le Pathian nih a thinhunnak kan cungah a bungh dingmi a thinhunnak in dingah Khrih he kan caah a rami si ti kha tuni chun ah hin vun vun chim le vun tlangkomh ka duh te dingmi cu si. E mah ruangah cun Christmas kan lawmh tikah hin a khua caan ruang le a snow ruang le Christmas tree ruangah si loin kan lawmh bik dingmi hi cu Jesuh Khrih a rat ruangah le kan ca a tuahmi ruangah hin a si ding a si ti kha tuni chun ah tawite vun zoh ding ka duhmi cu si. E hmasabik ah Jesuh Khrih cu hodah a si ti kha tawite vun langhter ta ka duh e. Jesuh Khrih ti he kan theih tuk e. Laitlang lio khan cun kan ruat tuk lo tein US ah cun last first name le last name he um ko. E Khrihfa mi zong nih hin Jesuh Khrih tiah kan ti tikhin Jesuh Khrih a first name ma cucun Khrih timi khi a last name phun ah a ruatmi tampi um khawh si. Eh, sinatein mah kha a si lem lo. Eh, um, Jesuh Khrih a chuah hlan in khan vanmi hna nih a min sak ding an fialmi cu Jesuh ti kha si e. Mah kha a min cu si. A min kanmah keimah cungkam ti bantuk kha Jesuh timi kha a min kha si e. Khrih timi cu zeidah si ti si ahcun Mirang cun a title kha si. E, a dirhmun kha si. E Khrih timi cu zei in dah a rat ti si ahcun Greek holh in a rami si i Christos timi in a rami si i a sullam cu anointed one timi kha si, chiti thuhmi tinak kha si. Cun cu Christ timi, Mirang holh Christ timi kha Messiah tiah Hebrew holh in a si i a fawinak in cun Messiah timi khi Hebrew si i Christ timi khi Greek holh si i an sullam ai khatmi si. E makhakha Lai holh in kan chim si cun Pathian nih chiti a thuhmi, Pathian nih a rianṭuan dingah Biakam Hlun ah siangpahrang hna le tlangbawi hna hei ti bantuk chiti a thuh bantuk in khan makha chiti thuhmi tinak kha a langhter duhmi si ti kha Jesuh Khrih kong ah vun chim ta ka duh. A min kong ah Jesuh Khrih cu Bible ah tampi in phuan a si a kong he. Johan pakhat chungah cun bia tiah a ti. Cucu bia cu Pathian he a rak ummi a si. Pathian sinah a rak Pathian a si ti kha Johan pakhat chungah kan hmuh. Culawng cu salon Isaiah 52 53 ah cun ingtu sal tiah a min pek a si i Mara hon cun man of sorrow tiah an ti i atu worship nih kan sak langmi ngaihchiatnak tuarmi timi khi Jesuh an auhnak, Jesuh nih a ngeihmi dirhmun in an auhnak min pakhat si ti kha vun langhter ka duh. Culawng cu siloin Son of God, Pathian Fapa timi kha kan theih zungzalmi kha si i culawng cu siloin Jesuh Khrih nih amah kong ai chim tikah khin amah kha zeitindah ai chim tawn ti si ahcun Son of Man tiah ai chim tawn. Mi fapa tiah ai ti lengmang mi khi amah nih amah kong ai chim tikah a hman tawnmi biafang a si. E cu Jesuh Khrih cu hodah a si ti si ahcun Filipi pahnih chungah cun Pathian tluk sinak a ngeimi Pathian kha a si ko natein kan caah teidornak in minung sinak ai rung hrawmnak kha a run langhter i Jesuh Khrih cu Pathian a sinak zong kha langhter. Culawng cu salon Kolos a ngan pakhat a hme lei nga cun zeitindah ti si ahcun hmuh khawh lomi Pathian hmanthlak tiah ti. The image of invisible God tiah ti Mirang holh in cun mit in hmuh khawh lomi Pathian tinak he se Jesuh Khrih chungah khin Jesuh Khrih kan hmuh tikah khin kan hmuh khawh lomi Pathian kan mit in kan hmuh khawhmi a sinak kha ka khan a vun langhtermi si. I cu lawng cu Jesuh Khrih kong ah cun zeidah si ti si ahcun ngaknu thiang in hrinmi a sinak zong kha kan vun hmuh khawhmi si i virgin birth tiah Mirang nih an timi kha si. E cucaah cun Jesuh Khrih cu hodah si ti si ahcun Pathian a si i minung sinak ai rung hrawmmi a si i cucaah cun virgin birth in a chuah caah, ngaknu thiang a chuah caah khan sualnak pakhat hmanh a ngei lomi a sinak, minung a tling tein minung sinak a ngeih lawng siloin Pathian sinak a ngeihnak zong kha Jesuh Khrih sinak khan kan vun hmuh khawhmi si ti kha vun langhter ka duh. I zei ruangah dah vawlei ah cun a rat kun ti kha biahalnak ummi cu si i Jesuh Khrih zei ruang dah a rat ti si ahcun Pathian sinak vialte a kaltaknak a ruang cu tuni zong a hla tampi kan sak cang bantukin khan misual hna khamh dingah, kanmah khamh dingah a rak ratnak kha Bible ah tampi kan vun hmuh i Luka 19 pahra ahcun tihin a ti: Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra, tiah a ti te. Mi fapa tiah a timi kha amah nih ai vun chimnak kha si i Jesuh Khrih cu phundang in cun a tlaumi hna, misual mi hna, nangmah le keimah kawl awkah a ra ti kha a kan chimh. Cun Johan 3:17 ahcun tihin a ti: Zei zei zeicahtiah cun Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu, a ti. Jesuh rat hnawhchan cu kanmah khamh dingah, vawlei khamh dingah khan a sinak kha kan hmuh. E culawng cu salon phundang in kan chim khawhmi cu Pathian a thianhlimnak ruangah minung cu a nawlbia kan zulh khawh lo ruangah dantatnak ing dingmi kan si e. Pathian he aa ral cangmi minung kha amah Pathian he remter dingah Jesuh Khrih a ratnak kha kuatkhat Timothy 2:5, 6 chungah khan kan hun hmuhmi cu zeitindah ti si ahcun Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung kar i remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng kha a si e tiah te. E cucaah cun Jesuh Khrih a rat hnawhchan hi a kan khamhnak kong a si. Sihmanhsehlaw mah khamhnak ahcun a tuah herhmi cu dah si ti si ahcun Pathian le minung karah remnak ser, aa ral cangmi minung le Pathian karah daihnak, remnak ser dingah a ratnak kha ka khan kan vun hmuh khawhmi si. E cu lawng cu si loin cu remnak zei ruang dah ser a hauhnak cu Pathian a thin hunnak ruangah khan si i aa ral lomi kar ah cun remnak ser a hau bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu a thianhlim tuk ruangah minung nih kan tuah khawh lomi a nawlbia kan zulh khawh lo ruangah Pathian biaceihnak ing dingmi kha Jesuh Khrih nih kan ai ah ra in kan caah a nun i kan caah raithawinak kan tuahpiak a hauhnak ruangah khan Jesuh Khrih ratnak kha a si i E Kolos 1:21 chungah cun tihin a ti: Hlan ah cun nan tuahmi le nan ruahmi ruangah Pathian he nan i hlat i a ral ah nan rak i ser e, tiah a ti. E cucu zumtu a si lomi vialte he phundang in cun Pathian ral lawng te kan si tinak kha si. Pathian a duh lomi, Pathian nawlbia a zul duh lomi, Pathian a huami lawngte kan sinak kha Kolos chungah cun Pathian ral ah nan rak i ser e tiah te. Cucun Jesuh Khrih zei ruangah dah a rat ti si ahcun misual nangmah le keimah khamh kan hmuh khawh nakhnga a si i Pathian le minung ai rem ti lomi, Pathian thinhunnak daihter ding le remnak ser dingah a ratnak kha ka khan kan vun hmuh khawhmi kha si. E Jesuh nih zeitindah misual cu a kan khamh ti kha tuni ka vun langhter duhmi cu si. E pakhatnak ahcun caan tampi ahcun khamhnak kong kan chim tikah khin Jesuh Khrih a thihnak a thawhṭhannak he kan chim bikmi kha a si tawn. Sihmanhsehlaw tuni ah a thar tein vun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si cun Jesuh Khrih he kan caah a nunnak he zeitluk in dah a biapit ti kha vun langhter ka duh. A thihnak in Jesuh Khrih a thihnak lawng si loin Jesuh Khrih a nunnak le a thihnak hrimhrim he kan khamhnak caah a herhnak kha vun langhter ka duhmi cu a si lai. E zeiruang dah Jesuh Khrih minung sinak in a rat a herh ti cu kanmah ai a kan awh khawh nakhnga a si. E ai awh timi cu kan theih dih ko lai tiah ka ruah e. Banabia siang kaimi nih cun kan theih tuk e. Siang siang kaimi sangakchia nih kan duh bikmi cu substitute ngeih si. A ruang cu kan ca tuah lem si lo a nuam khun class chungah khan em cu zeidan si ti si cun an an sia siama te kha an dam lo caan maw an i manh lo caan ah khan substitute ti an auh hna i teacher dang sia siama te dang nih khan mah khan kha an va hngah piak tawn hna. E cucu ai awh timi kha substitute tiah kan vun timi cu si e. E Jesuh Khrih kan zeiruang dah minung sinak an vawlei ah a rat hrimhrim a herh ti si ahcun Pathian nawlbia kan zulh khawh lomi vialte kha kan ai ah a kan zulh piak khawh nakhnga caah a si ti kha a hmasa bik ah ka vun langhter duhmi cu si. E zeiruang dah Jesuh Khrih he biahalnak um khomi cu Good Friday ah te Bawipa thawh lai ningani zan lei ah rat in kan ca a thi in a thaizing a thawh ṭhan ko lo ti zong kha biahalnak um kho men. Sihmanhsehlaw zei ruang dah a rat lo ti si ahcun Jesuh Khrih zei ruang dah ngakchia nausem tein minung bantukin ngakchia tein a rat i a nun a hauhnak cu kan caah Pathian nih nawlbia zulh ding a kan timi Pathian nawlbia vialte tling tein a kan zulhpiak khawh nakhnga caah a si ti kha tuni ah ka vun langhter duhmi cu si. E amah hrimhrim nih a rat lio ah khan a timi cu tin ti si a ti si ahcun mah thai panga hlei sarih chungah khan a timi cu Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra tiah a ti. E a rat hnawhchannak kha van chimmi cu zeidah si ti si ahcun kan zulh khawh lomi Pathian nawlbia vialte kha hrawh ding si loin khan a hrawh cu chim loin amah tu kha tlinter ding tu ah khan zulh ding tu ah khan phundang in cun Jesuh Khrih nih a ratnak kong kha a vun chim. Culawng cu si loin Galati a ngan pali, pali, pali chungah khan kan hmuhmi cu Paul nih a thin timi cu sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah. Nu chung khan hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Cucu nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk caah a si tiah a ti. E zeiruang dah Jesuh Khrih minung sinak in a rat i nawlbia tangah a chuah i a ṭhan a herh ti si ahcun nawlbia tangah a ummi minung vialte he luatnak kan hmuh khawh nakhnga le a fa ah kan can khawh nakhnga caah a si. E cucu zeitindah a kan tuahpiak hau ti si ahcun kan zulh khawh lomi nawlbia vialte kan ai ah substitute in a kan tuahpiak i kan ai ah a nun i a zulh khawh dih nakhnga caah khan a si ti kha kan vun hmuh khawhmi si. E cucu Jesuh Khrih nih cu vialte Pathian nawlbia vialte a tuahnak cu a nunnak kan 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 zoh tikah kan vun hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih he a chuah hlan in min an pek i min an pek mi kong kha Luka pahnih chungah khan a um i e nawlbia chungah khan Abraham tefa a simi paoh cu niriat hnu an chuah hnu niriat si lo le zerhkhatnak ti zong caan ahcun a ti mah ah khan cuarpar tan phung kha si e biakinn ah chuahpi caan kha a phaknak kha kan hmuh i cuka cun Luk pahnih 22 chungah khan kan vun hmuhmi cu Cu hnu zarhkhat ah ngakchia cu cuarpar tan caan a phak tikah khan a min ah Jesuh an sak. Cu min cu a nu nih a pawi hlan in vancungmi nih an rak sak cangmi kha a si tiah a ti. Hika hin Jesuh Khrih a chuah hnu zarhkhat ah khan Jesuh cu cuarpar tan caan a phan ee tiah a ti. E zei ruang dah Jesuh Khrih cuarpar tan a herh ti si ahcun Pathian bia nih Abraham sinah bia a rak kamh cangmi kha si. A mi sinak hmelchunhnak ah cu mi vialte nih an rak tuahmi kha a si. E cucu zarhkhat an chuah hnu zarhkhatnak an rak tuah tawnmi kha Jesuh Khrih zong nih a tuah ve a herhnak cu kan ai ah a kan nunpiak nak hnga kha langhtermi kha si. Abraham tefa Abraham hrinsor sinak minung sinak in a vun langhter duhmi kha si ti kha kan kan vun hmuh khawhmi kha si. I cu lawng cu si loin a vun pehmi cu mah ka chungah khan Moses nawlbia nih nan tuah lai tiah a timi i thianh caan kha Joseph le Mary caah cun a phan tiah te. E cu ve bantuk cun amah Jesuh Khrih lawng si loin khan a nu le pa nih an tuah dingmi zong kha um i cucu zei ruangah ti cun Moses nawlbia chungah a ummi cu mi hna nih an rak zulh dingmi vialte kha hika hin a hung tlinnak le an tuah ve a herhnak kha kan vun hmuh khawhmi kha si. E thianh caan a ti hika hmun ah hin Jesuh Khrih cu kan theih bantukin tunai ah ka chim bantukin Pathian fa sualnak ngei lo in hrinmi a si caah hin Mirang holh cun purification tiah ka hin a ti thianh caan a timi kha Jesuh Khrih cu thianh a haumi a si lo sualnak pakhat hmanh a ngeimi a si lo na tein zei ruang dah hi bantukin phung bantukin a nu le pa nih an rak chuahpi ve hi thianhnak hi an tuah ve ti si ahcun kan ai ah a nunnak hnga le kanmah bantuk tein an nawlbia he a zulh khawh a tling tein kan ai ah a nun khawhnak hnga caah sinak zong kha ka khan a vun langhter ṭhanmi kha si. Hi cu lawng cu si loin a tangah a timi cu Bawipa nawlbia chungah cun nan fater pa a simi hna paoh kha Bawipa sinah nan pekchanh hna lai tiah a ṭial a ti. Hika zong ah hin Bawipa nawlbia chungah a vun timi kha cu mi vialte hna nih an rak zulh a haumi nawlbia kha a sinak kha si. A tang zongah cun phung ning nih tuah awk a si tiah a ti ning in biakinn chungah cun an rak luhpi tikah Simon nih cun a rak pom i Pathian cu a thangṭhat ee tiah a ti. E, Moses nawlbia ning in silole phung ning in tiah a ti lengmang nak cu zei ruang dah si ti si ahcun kan tuah minung sinak in a ratnak le kan ai i a nunnak kan ca i a tuahmi vialte kha a vun tlinternak kha si ti kha a vun langhter ka duh i cucaah cun Jesuh Khrih he zei ruang ah dah thianh zong a haumi si lo a thiangmi a si ko na tein a nu le pa nih biakinn ah an chuahpi thianhnak zong an tuah cu lawng si loin cuarpar tannak vialte zong hi an tuah ti si ahcun kan ai ah a tuah hngami vialte kha a tuah a hauh caah khan an tuah venak a sinak kha ka khan vun langhter ka duhmi si. Cu lawng cu si loin Jesuh tipil innak zong ah khan kan vun hmuh khawhmi cu tipil petu Johan cu kan theih bantukin thawngṭha aupi bikmi cu zeidah si ti si ahcun vancung pennak cu a nai cang caah nan sualnak i ngaichih law tipil ing tipilnak hi ing u tiah Jesuh a chuah hlan in khan a chimh cang a au cangmi kha si. Jesuh caah lamkaltu kha si. E cu pa sinah cun cu tipil petu Johan sinah cun Jesuh Khrih kha a vun ra ve i tipil pek dingah khan Jesuh nih khan a rak fuh ve. Tikah khan tipil petu Johan nih khan amah kong a rak chimmi kha kan theih zungzalmi kha si. Kan hnu in a ra dingmi cu keimah nakin a ngan deuhmi a si i kei cu a panhah putu hmanh ah kai tlak lo tiah a timi kha a si. Cu Khrih cu tipil petu Johan sinah a rat tikah khan Johan kha a lau. A timi cu tihin a si Matthai pathum hleingan 13 in 15 khan kan hmuhmi kha si i Sihmanhsehlaw Johan nih cun a rak al i keimah nih pei nangmah nih keimah pei nangmah nih tipil pek awk ka si cu ka sin i nangmah lehtu na rat tiah a rak ti a ti. Ka hin zeiruang dah Jesuh hi tipil innak ah a rat kha tipil petu Johan nih khan a al. A ruang cu keimah hi pei tipil pek a haumi cu ka si cu te. Tipil peknak nih a langhtermi cu kan chim zungzal bantukin khan Khrih thisen nih kan sual a kan thianhnak le Khrih chungah phum kan sinak kan thawh ṭhannak kha a langhtermi kha si. Cu tikah Jesuh Khrih lila tu kha Johan tipil petu Johan sinah a rat ti khan Johan nih a vun almi cu keimah tu hi pei tipil ing dingmi le sual ngaihthiam a haumi cu ka si cu zia nangmah cu zei ruang dah kan pek lai tiah a rak alnak kha a si. Sihmanhsehlaw ka hin Jesuh Khrih nih a vun timi cu kan ca i a ratnak le Pathian nawlbia zulh dingah a ratnak kha ka zong ah hin Jesuh nih a vun langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun atu cu hitihin si ko seh, Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh law tiah a ti. Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh tiah a ti. E phundang in cun Pathian nih minung nih kan zulh dingmi in Pathian nih nawlbia a kan chiahpiakmi vialte kha tlinter si ko seh tinak he a vun langhter duhmi cu si. Mirang holh in a vun fiang deuhmi cu Jesuh nih a vun timi cu let it be so now, It is proper for us to do this to fulfill all righteousness a ti. Pathian nih tuah dingin a timi vialte tlinternak caah atu hi cu keimah hi tipil rak ka pe ko law tiah Jesuh nih khan tipil petu Johan sinah khan a vun chimmi kha si. E cucaah cun Jesuh Khrih biakinn ah a kalnak le cuarpar an tannak in thianhnak an tuahnak in nau thlacamnak an tuahpiaknak in siseh Jesuh tipil innak in kan hmuh khawhmi zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih he kan caah kan ai ah minung sinak in a ra hrimhrim a hauhnak cu Pathian nawlbia nih tuah u tiah a kan timi kan zulh khawh lomi vialte kan zulh khawh nakhnga caah a sinak kha ka khan vun langhter ka duhmi cu si. I cucaah cun hi vialte hi Jesuh Khrih cu tuah a herh lomi a si. Jesuh Khrih cu a dingmi a thiangmi a si. Sualnak a ngei lomi a si ko bu ah a kan tuahpiaknak cu zei ruang dah a si cun kan caah a kan aiawh ruang ah khan a sinak kha ka vun langhtermi kha si i Jesuh sualnak a ngeih lonak kha Bible cacang tlawmpal te ka vun rel ta lai i amah caah ai tuah lonak a nunnak vialte Pathian nawl a zulhnak vialte he kanmah ruangah kanmah caah a sinak kha a vun langhter ka duh caah khan Jesuh Khrih sualnak a ngeih lonak kha Korin 2 5 21 chungah cun Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo ee tiah te Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Cun kuatkhat Peter 2 22 ahcun sualnak zeihmanh a tuah lo, lih a chim bal lo ee tiah te Jesuh Khrih kong ah. Cun kuatkhat Johan 3 5 ahcun thin te Khrih cu minung sualnak lakpiak awkah a ra i a chungah sualnak zeihmanh um lo ti kha kan hngalh ee tiah te. A chungah sualnak zeihmanh um lo ti kha kan hngalh a ti. Hebru 4 15 ahcun thin a ti. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si te. Sualnak zeihmanh a tuah lo. Kanmah bantuk tein vawlei a nun chungah hin tukforhnak tampi a ing ve sihmanhsehlaw zeihmanh sualnak a tuah bal lo ti kha kan vun hmuh khawhmi kha si. Culawng cu si loin Hebru 7 24 26 ah khan kan vun hmuhmi cu Cucaah Jesuh cu kan duhnak a tlinter khotu tlangbawi ngan cu a si. Palhnak a ngei lo, sualnak a ngei lo, misual mi hna lak khan ṭhen a si i vancung ah khin cawi a si, a ti. Palhnak a ngei lo, sualnak a ngei lo ee, tiah a ti. E, cucaah cun zei ruang ah dah vawlei a nun lio ah khan minung nih kan tuah dingmi vialte kha a tuah ve kun ti si ahcun kan ai ah a tuahmi kha vun langhter ka duhmi kha si. E, cucu nawlbia ngan atu righteousness timi khi Laiholh in cun dinnak ti khin tam deuh khin Bible caang khin a leh tawn i natein khi khi a so duh taktak mi khi a va thuk ngai mi khi si. Pathian dinnak kan timi khi Khrih kan zumhnak thawng Pathian nih a dinnak a kan hrawmh kan timi khi Mirang holh cun righteousness ti khi a si i dinnak ti nih khin a tlinh lomi biafang khi si i E cucu nawlbia ngan khi ka vun langhter ta lai. Nawlbia ngan ah khin Pathian nih hihin nan tuah awk a si tiah kan timi cu dah si ti si ahcun kan theih zungzal mi Matthai 22 37 chungah khan Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thinlung dihlak, na ṭhawnnak dihlak na dawt lai timi khi righteousness cu si. Righteousness cu zeidah si ti si ahcun palhnak a ngei lomi kan ruahnak in siseh, kan khuaruahnak in siseh, kan mit hmuhnak in siseh, kan tuahsernak in palhnak a ngei bal lomi khi righteous timi cu si. Mirang holh nih righteous timi, a dingmi timi khi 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 a si. E cucu Jesuh Khrih nih hin Pathian cu cu nawlbia ngan ning te hin a nun chung vialte he a nawl a ngaih khawh i a dawt khawh i a zulh khawh. Jesuh Khrih lawnglawng nih mah nawlbia ngan hi a zulh khawhmi a si. Jesuh Khrih lawnglawng nih a thinlung dihlak, a ruahnak dihlak in, a ṭhawnnak dihlak in Pathian he a dawt khawh i a ca a nung kho a nun lio ah hin. Sihmanhsehlaw minung cu second pakhat te hmanh mah kha kan tuah khawh lomi a si. Pathian bia kan chim lio, hla kan sak lio zongah, thla kan cam lio zongah khua ṭhalo a ruat khomi minung kan si. Cucaah cun minung sinak kan zeitik hmanh ah Pathian dinnak chungah kan luh khawh lai lonak cu makha ruang khan si. Pathian hmai ah soi awk um lomi minung kan si lawnglawng ah hin vancung pennak a lut kho ding kan si. Sihmanhsehlaw hi nawlbia ngan he minung sinak in cun second pakhat chung hmanh a zul khomi kan si lo. Sihmanhsehlaw Paul Washer nih a timi ka duh tukmi cu Khrih tu nih cun hi nawlbia ngan he second pakhat hmanh tlolh loin a zulh khawh ee tiah te. Sihmanhsehlaw kannih nih cun second pakhat hmanh kan zul kho lo natein Khrih nih cun second pakhat hmanh tlolh lo tein hret lo tein a Pa Pathian he a thinlung dihlak a ruahnak dihlak in a ṭhawnnak dihlak in a dawt khawh ee tiah te. E mah ca cun Jesuh Khrih zei ruang dah a nun a hauh vawlei ah hin kan aiawh a kan hauh ti si ahcun cu Pathian duhnak vialte cu a kan a kan a zulh khawh nakhnga caah a si. E, a tuahmi vialte he amah nih tuah a herhmi ruang si loin khan kanmah ai ah kanmah ruangah a tuahmi a sinak kha vun langhter ka duh e. Cucaah cun Jesuh Khrih he zei ruangah dah Good Friday zanlei a rat lo a ṭum in a thih ko lo ti kha biahalnak ka vun halmi kha si e. A ruang cu kan caah hin a nun hrimhrim a hauhnak cu kan zulh khawh lomi nawlbia vialte Pathian nih a kan duhpiakmi vialte a zulh khawh nakhnga caah kan ai ah a nun khawh nakhnga caah a sinak kha vun langhter ka duhmi si. I pahnihnak ahcun zeitindah Khrih nih a kan khamhnak kong kha vun langhter ka duh. Pakhatnak ahcun a nunnak in a kan khamh i a dinnak kha a kan hrawmh khawhnak cu a nun chung vialte kha Pathian bia kha pelh lo tein a zulh khawh dihnak nih khan a dinnak a kan hrawmh khawhnak a sinak kha ka vun langhter i pahnihnak a vun langhter ka duhmi cu a thihnak in a kan khamhnak kha a si. I tuan deuh a ka chim bantuk khan Jesuh Khrih cu kanmah khamh ding ah a ra kan ti tikah khin caan tampi ahcun zei in dah a kan khamh aho sin in dah a kan khamh ti kha kan ruat tawn lo. E, hell in a kan khamh ti cu a hmaan ngaimi a si ko natein cu hell cu zei ruang ah dah um ti kha vun ruah lo awk ṭha lomi si i cu hell umnak cu Pathian nih Bible nih a kan cawnpiakmi cu Pathian thinhunnak ruangah ummi si. Pathian nih amah nawl a zul kho lomi hna, amah a bia duh lomi hna, amah nawl a ngai lomi hna hremnak caah a chiahmi hell kha si. I cucaah cun a donghnak taktak ah zei, zei in dah Khrih nih hin a kan khamh ti si ahcun a phichuak cu amah Pathian lila in a kan khamhmi kan si. Pathian lila, amah Pathian thinhunnak lila in khamhmi kan si. I cucaah cun phungchimtu Mirang holh cun an ti tawnmi cu Pathian nih hin amah caah amah sinin a kan khamh ee ti an ti. Pathian nih amah caah amah sinin a kan khamh ee ti kha kan vun langhtermi kha si i cucu pakhatnak cu a nunnak in a kan khamh i pahnihnak ah ka vun langhter ding cu a thihnak in khan a si. E cu Pathian sinin a kan khamhnak cu tlawmpal te vun langhter ta ka duh i Pathian thinhunnak chung khamhmi kan sinak kha Johan pathum 36 chungah cun Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei lai lo. Pathian thinhunnak cu an cungah a um zungzal ko ee tiah a ti. Pathian Fapa Jesuh Khrih a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Sihmanhsehlaw Fapa a zum lomi, Fapa nawl a ngai lomi paoh cu zeitindah ti ti cun Pathian thinhunnak chungah khan an um zungzal ko ee tiah a ti. E cucaah cun vawleicung ah minung vialte he phun hnih in um khawh a si. Pakhatnak cu zeidah a si ti si cun Khrih zumhnak thawngin Pathian chungah Pathian nih ngaihthiammi a simi group pakhat kan um i pakhat cu zeidah a si ti si cun Khrih a zum rih lomi, Khrih a zum lomi, a zum duh lomi mibu cu Pathian thinhunnak chungah a ummi an sinak kha ka hin Bible nih a kan cawnpiakmi si i cucaah cun karlak ah um khawh si lo minung he Pathian Khrih chungah Pathian ngaihthiammi maw kan si siloah Khrih lengah ummi Pathian thinhunnak ing ding dah kan si ti tu kha phun hnih in minung he kan um. I cucaah cun tu caan zongah vun i ruat cio hna sila thazaang vun i pek kan duhmi hna cu Khrih nih a kan pekmi khamhnak he kan zum maw Pathian ngaihthiammi kan si maw Pathian ngaihthiamnak chungah ummi maw kan si siloah Khrih a kan tuahpiakmi kan ca a nunnak a thihnak he zum loin maw Pathian thinhunnak chungah dah kan um ti kha kan nunnak cio a vun i ruah dingah khan vun sawm kan duhmi hna kha si. Kuatkhat Thisalon a ngan pakhat 14 chung zongah khan metihin a vun te. Pathian taktak a simi Pathian nung biak awk le vancung in a ra laimi a fapa hngah awkah siasal biaknak in Pathian lei ah nan i mer kha an chim i cu a fapa Jesuh Khrih thihnak in a thawhtermi le a ra liomi Pathian thinhunnak in a kan chuahtu kha a si ee tiah te. A ra liomi Pathian thinhunnak chungin a kan chuahtu kha a si ee tiah ka zong hin a vun langhter ṭhanmi kha si. E cu Pathian thinhunnak chung cun zeitindah Khrih nih cun a kan khamh ti kha kan theih zungzalmi kha si i Rom pathum 23 chungah cun minung vialte he Pathian sunparnak a baumi lawngte Pathian biaceihnak sual man cu thihnak a si caah Pathian nih a nawl kan zulh khawh lo ruang i thihnak nih a chuahpimi thihnak ing dingmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw fapa cu kan caah a ra i a nunnak lawng si loin a thihnak nih khan zeidah a va tuah ti si ahcun Pathian le minung karah remnak a sernak kha Rom pathum chungah khan kan van hmuh i ka hin a timi cu zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih cu a kan tlanhtu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter e tiah a ti. E tunai kuat khat Timote chung zongah ka vun relmi kha si. Pathian le minung kar remnak sertu cu Khrih Jesuh Khrih lawnglawng a si a timi kha ka zong hin remnak kha a vun hman ṭhan i Paul nih khan e Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter e tiah te. E ka zong hin Pathian nih amah he a kan remter a vun ti ti khin vun langhter ṭhan ka duhmi cu dah si ti si ahcun khamhnak hi minung nih ruahmi minung nih khanmi si lonak zong kha vun langhter e Pathian nih khamhnak he a hramthawk in a dongh tiang a kan tuahpiakmi a kan pekmi a sinak kha si. Rem a haumi minung le Pathian kha kanmah nih Pathian kha kan kan ral e kan huat e a nawl kan zulh duh lo e a nawl kan al lio ah Pathian nih kan caah a fapa a kan peknak cu amah he remternak ca khan si i cucu Pathian nih a thokmi khamhnak kha si. Kanmah nih kan tuahnak thawngin si loin amah nih khamhnak he hramthok in a thok i a kan remternak zong hi amah nih amah lila nih khan a fapa hmangin khan amah sinah a kan remter ṭhanmi kan sinak zong kha ka khan vun langhter ṭhan ka duhmi cu si. I culawng cu siloin kuat khat Korin a ngan panga sorry ngan hlei nga pahnih hleili chung zongah khan kan hmuhmi cu thawngṭha kan chimh hna ning khan fek tein nan i tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga. Ka rak hmuhmi kha nannih kan pek chin hna i cucu a biapi ngaingaimi a si. Cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah a ṭial rih bantukin an vui i nithum ni ah thawhter a si tiah te. Ika hin Jesuh Khrih a thihnak cu zei ruang dah a si ti si ahcun kan sualnak caah a thihnak kha si. Pathian Rom chung i sual man cu thihnak a si timi Pathian nawlbia nih a chuahtermi kha hrial awk a ṭha ti lomi a si. Cucaah cun sualnak nih a chuahternak sualnak man kha thihnak a si bantukin thihnak kha a um hrimhrim a hau i cucu Jesuh Khrih nih kan caah kan sualnak caah a kan thihpiaknak kha ka khan kan vun hmuh khawhmi kha si. Culawng cu si loin Hebru pakua 12 chungah kan hmuhmi cu Khrih nih thlam chungah khan a va kal i voikhat ah a zungzal ca za ding in hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh meheh thi siseh ai put lo amah thi theng te kha ai put i khamhnak kha a kan serpiak e tiah te. I Biakam Hlun ahcun tlangbawi ngan nih khan Israel miphun hna caah khan raithawinak an tuah tawnmi kha si. I cu saram thi kha an i put tawn. Sihmanhsehlaw khakha a hmanthlak cu hi Khrih nih vailam cung i mi vialte ca i a kan tuahpiak te dingmi raithawinak a thisen in khamh kan si te lai nak kha a piah duhmi kha si. E cucu hika hin a vun langhtermi kha si i amah thi theng te kha ai put i khamhnak kha kan serpiak e tiah te. Cu khamhnak kan serpiaknak cu zeitindah a si khawh ti si cun kan sualnak vialte kha a cungah kan rel bantukin vailam cungah Jesuh Khrih nih a phorh i amah amah cu sualnak a ngei lomi a si, miding mithiang, sualnak sual cin aa tel lomi hrin a si ko bu ah kan ca a thihnak cu kanmah aiawh in vailam ah Pathian nih dan a tatnak kha kan vun hmuh khawhmi kha a si. Kutkhat Peter 2:24 ah hin fiang tein a vun kan chimhmi zeidah si ti si ahcun Khrih nih kan ai ah kan sualnak vialte a phorhnak kha a vun langhternak a si i Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailam tahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah khan kan nung cang a ti. Ka hin amah pum hrimhrim in a ti, amah pum hrimhrim in kan sualnak kha vailam tahnak ah khan a kalpi ee tiah a ti. Jesuh Khrih khi a thih sawsawh caah khin khamh kan si lo, ngaihthiam kan si lo. A thihnak tu ah khin zeidah a cang ti si ahcun minung nih kan sualnak nih a chuahpimi dantatnak vialte Pathian thinhunnak kha Jesuh Khrih cungah bungh a si ruangah cu ruangah cun khamh kan sinak a si. Thi sawsawh in a thihmi si lo Jesuh Khrih khi kanmah ai ah kan tuar dingmi vialte kan i tlakmi sualnak nih a chuahpimi thihnak kha amah nih a kan phorhpiak, a kan inpiak caah khan khamh kan hmuhnak kha sinak kha ka zong han fiang tein kan vun hmuh khawhmi kha si. E culawng cu salm kuat khat Peter pathum 18 chung zong ah kan vun hmuh ṭhanmi cu zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha nanmah caah a thi i sualnak ruangah khan voikhat a za lakin a thi nannih cu Pathian sinin kalpi awk caah khan mi ṭha cu mi ṭhalo hna ruangah a thi e tiah te mi ṭha cu mi ṭhalo hna ruangah a thi a timi cu a kan aiawhnak kha a kan substitute nak kha ka khan a vun langhter ṭhan i nanmah caah a thi a ti i kanmah aiawh ah a thihnak kha kuat Peter zong khan a vun langhtermi kha si. E cucaah cun Christmas ah hin zei ruang dah kan i lawmh ding si ti kha kan tlangtar si bantukin tuni chun ah vun theihter ṭhan hna kan duhmi cu Jesuh Khrih a rat hnawhchan taktak hi kanmah ruangah a sinak kha vun langhter ṭhan ka duh i zei ruang dah Christmas he a um zei ruang dah Jesuh Khrih nau sem in a chuah ti si ahcun kan zulh khawh lomi Pathian nawlbia vialte kha a zulh khawh nakhnga caah le kan in dingmi Pathian thinhunnak kha vailamtah cungah a in khawh nakhnga caah minung sinak in kanmah aiawh in a rat a hauh hrimhrimnak kha a si i cucu zumtu vialte hna caah vawlei mi vialte hna caah kan thawngṭha cu a si. Kan khua caan menmen khan si loin khan Jesuh Khrih a rat hnawhchan taktak cu misual khamh ding ah a si i cu a kan khamhnak cu a nunnak le thihnak in a sinak kha a si. I cucaah cun kuat hnih Korin 2 5 21 chung i kan rel zungzal mi kha vun rel ka duhmi cu Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter. Cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai a ti. Sualnak zeihmanh a ngei lo natein kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter ee tiah te. Peter chungah cun amah pum hrimhrim in kan sualnak kha a kalpi a timi kha hika hin Paul nih a vun timi cu kanmah sualnak kha Pathian nih Jesuh Khrih cungah a bunghnak a hrawmternak kha si. A hrawmter tinak nih a langhtermi cu Jesuh Khrih amah cu sual lo miding a si ko bu ah khan kanmah sualnak tu kha a kan in piaknak a sinak kha a vun langhtermi kha si. E cucaah cun mah kan ca i a thimi kan sualnak a phortu Jesuh Khrih a zummi paoh cu a te a donghnak ah cun Pathian dinnak kha hrawmh nan si ve lai ee tiah te. Cucu thawngṭha cu si. Christmas nih a chuahpimi thawngṭha cu kanmah nih kan tuah khawh lomi Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak i vailam cungah a kan thihpiak. Cu ve bantuk cu a zummi paoh cu zeidah si ti si ahcun dinnak kanmah dinnak a si lomi kanmah ṭhatnak a si lomi Jesuh Khrih ṭhatnak kha Jesuh Khrih a zummi vialte cu hrawmh kan si ve tiah ka hin Paul nih a vun langhtermi kha si. E hi dinnak a timi hi Mirang holh in righteousness ka vun timi kha si. E Pathian hmaika ah hin Pathian biaceihnak hmaika hin Pathian nih hin mithiang bantukin a kan hmuh khawhnak cu Khrih thianhlimnak, Khrih righteousness Mirang holh in cun Khrih dinnak Jesuh Khrih nih a lungthin a ruahnak a ṭhawnnak dihlak in Pathian a dawt khawhmi dinnak bantukin khin Pathian nih hin a hmaika hin Khrih bantukin hmuhmi zumtu lawng te kan si kha ka hin vun langhter ka duhmi si. Cucu zei ruang dah a si ti si cun Christmas thawngṭha ruang ah a si. Jesuh Khrih kan ca a rat ruang ah a si. Kan ai ah a nun ruang ah a si i kan ca kan ai ah a thih ruang ah a si. I ka hin a dinnak he zei ruang dah a kan hrawmh khawh ti si ahcun Jesuh Khrih he an a ngakchiat tein a chuahka in a thih tiangah Pathian nawlbia kan zulh khawh lomi vialte tling tein a kan zulhpiaknak ruangah khan a sinak kha si. Emar ruangah cun kan khamhnak kong ah hin a thihnak lawng hi si loin Jesuh Khrih a nunnak he kan caah a biapitnak kha tuni ah khan vun langhter ṭhan ka duhnak cu a ruang cu a dinnak hrawmh kan si khawh nakhnga ahcun a dinnak cu zeidah si ti sin a nun chung Pathian nawlbia a zulh khawhnak vialte kha a dinnak kha hrawmh kan sinak kha hika han vun langhter ka duhmi si. I cucaah cun vailam cungah khin thlennak a um tiah greatest exchange tiah Mirang nih cun an ti thlennak a um i cucu zeidah si ti si ahcun kan sualnak vialte kha Khrih cungah bunh a si i cu Khrih a zummi vialte tu cu Khrih dinnak tu kha a zummi hna cungah pek kan si i thlennak ummi kha Christmas thawngṭha ti kan ti zungzalmi cu a si. E cucaah cun ka thawngṭha ka vun komh si a si ahcun Jesuh Khrih cu ahodah a si ti si ahcun Jesuh Khrih cu Pathian a si i zeizong vialte a sertu bia a si tiah John chungah cun kan hmuhmi kha si. E, cun culawng cu salon Kolo chungah cun Jesuh Khrih cu ahodah a si ti si ahcun mit in hmuh khawh lomi Pathian hmanthlak a si ti kha kan vun hmuh khawhmi kha si. E zei ruangah dah vawlei a rat ti si ahcun minung misual mi nih kan zulh khawh lomi Pathian nawlbia vialte tling khitkhet tein a kan zulhpiak khawh nakhnga le Pathian hmaika thiam coter kan si khawh nakhnga caah Jesuh Khrih a ratnak kha si. Pakhatnak ahcun, pahnihnak ahcun Jesuh Khrih a ratnak cu kan ai ah a thih khawh nakhnga caah a si. Cu a thihnak ahcun kan sualnak vialte kha ai phorh i cu sual ai phorhnak cu Pathian nih dan a tat caah sualnak kha dantat a si cang caah kannih vialte cu cu a zummi vialte cu Pathian hmaika ah dinnak in a kan cohlan piak i Jesuh Khrih dinnak ruangah biaceihnak Pathian thinhunnak chungin kan luatnak cu Christmas thawngṭha ruangah a si ti kha tuni a vun langhter ka duh i hi Christmas thawngṭha hi Pathian nih van le vawlei ser hlan a rak timh cangmi si. Pathian nih khuaruah aa palh ruangah le thil ser planning aa palh ruangah second plan B si lo vun ruah chom ṭhanmi thil pakhat khat can te ṭhan sual ah tiah plan B a sermi si loin hi thawngṭha hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu zeizong vialte Pathian nih a ser hlan hin a rak tinh cangmi a si ee tiah te. I cu a rak tinh cangmi cu biakam hlun vialte khi Khrih kong Khrih a chuah lainak kong kha an rak langhter i cu thawngṭha biatak a mi hna a kan khamhnak thawngṭha cu Christmas hin a tak in ai thawknak a si. Christmas hi thawngṭha ai thawknak lawng si. E Khrih a chuak e cu Khrih a chuahnak nih cun a va nun te lainak kan caah a nunnak a lainak le a thihnak a thawhṭhannak kha a va langhtermi kha si. E cucaah cun kan thawngṭha he Christmas in a dongmi si lo, Christmas tu hin ai thawkmi si ti kha tuni zong ah Christmas thawngṭha kong ah khan van chim ka duhmi cu Christmas a um lo ahcun Good Friday um kho lo e. Good Friday um lo cun thawhṭhannak um kho lo. Thawhṭhannak um lo ahcun khamhnak um kho lo. E cucaah cun Christmas thawngṭha hi Pathian nih a kan kamhmi thawngṭha tlin hram ai thawknak vawlei ah Jesuh Khrih a chuahkehnak a si i cu Jesuh Khrih kan ca a ratnak, a nunnak, a thihnak tu he Christmas caan ah hin kan i lawmhnak sang bik, kan lawmh bikmi hi Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi hi si ko sehlaw ti kha tuni ah Christmas thawngṭha tawite zumtu vialte hna nan sinah vun hrawmh kan duhmi hna seh. Kan theihmi a ṭhami um si cun Pathian nih kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.